بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على المختار الأمين، أرسله ربه إلى العالمين رحمة للعالمين بالدين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. محمد بن عبد الله، صلوات الله وسلامه عليه أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وأخنو وراغي mana woro dersunga معين الباحثين، علم الفرائض. O ga derinkara be lenki, ken ni derinkara 17ndi. O taxenga soxuban callen palle sibitin kota nan gemu, Julqada a 29. Hijiriyan cine 1430 sino kebe. Nan daga gemu miladi 2018, xasu segundi a 11. Wa murunu tunka banna ke maxa, a no giji muɲuruwa kebe o ga kona do ga kebe terinkana. No gollun xalasindi i me bane da. Yalla Allah subhanahu wa ta'ala ga no ɲa komoyi kubenu be ga telle hayi kata Allah subhanahu wa ta'ala ya galla kunga arjanna no gondar no kisi jahannaba. Nan finno o kara hurunga, o saranon carano nan finniya. Nan finne o xaranmoxonuyi, xususa kebe kubenu gedo xaranŋundi ke fannayi, o xaranmoxo, o ganta mungune abada, kengeni jango jagana a taxunte ŋeni wawunde. Wori dersunga woni babul hujubi ɲadi, النقل من التعصيب إلى الفرض. O ma giri dayima o ga kono, o ga ulama ul faraid, o gi digamun caga sagandini, nanti xatanden babu xentuwaxundi muhimmu jiddan. A hammidanta xore xore ɲani. Parce que meni sababuni, an ga na xeyen xara, an geri famu moxo su da, an ga ma xatande, awa noxun famu, Allah woyi, an ga yogo do yogo rondini dome xeyindi na ɲiganta ron xawa rono. Walla na yogo bagandi na ɲaganta xawa bakar no kiskenga. Beri meni sababuna me sibon xorondi, dinanta tuwaxunun kuttunga, parce que naburun piɲani. Naburun piɲani. An ga na nabure wutu na ro sere kittedi. An ga na yille tini a hohe, walla hohe ta suwa, sonko lawarni. Sonko lawarni, a na tonŋo yogo di, a nti tonŋo yogo di. Ke yani, yalla Allah ga no gemunda sahabanga, xatewunga xeyen taxandendi, wa muruna Allah maxa no kiskenga. On daga. Sikkandi gelli awa, walla indana ngeda hubenu kono danga nanti, xatanden babu, a xisimanu sikko yani. A di hillo kono danga hay sikkandi ɲe. النقل من التعصيب إلى الفرض. Nangiri ta'asibi. Woti kelimatu ta'asibi, fo kona hamuwa, kelimatu ta'asibi, sere kebe ga naburencu xorono, a bane ganayi. A gi kitten futunu katti naburencu wutundenga, woti yugo suga xene الوارثون من الرجال كلهم يرثون بتعصيب إلا اثنين. Hillo, huren kina, a do ahlu migo, ku bane ani yugundi i ra ganta naburencu wutu ti awa hoyenga, ta'asibinga. Yo xa ke digame xa kundu, o na korosi sirde, undo banan bane ɲe. Ken ga haye gora wati nanda, a sere ga na kara ga na leɲugo toxo a do i haba. Habe ni mene kayene. Ani sudusu ɲa kayene. Est-ce que sudusu ŋutundana a kayeti taasibi ɲa ba? La. Wonti do indal ijtima, woni do indal infirad. Ha? Aba, hoho bani bane. A gane, a gi kitten butunu katti naburen cuwa, i go su ga xene. Yaxare su xa ga xene, a ga ani naburen ŋutu bil fard. Farla ni koyi, awa, woda koni, awa, nan digamu al furudul muqaddara fi kitabillah. Woti tumuwan. Ken kono danga nisfun do, awa, rubun do sumunu. A do sulusun do sulusanin do sudus. Ku tummiyani al furudul muqaddara. Woti ku tanun ni yaxarun, yaxare su ga kayene, a su kayene bil fardi. Bana, bana, hundingira ɲande. Awa, xa gantani yaxarin bane. Ken ɲan kayene bi ta'asib. Ken yaxare kebe a ga ɲa horondanan. Keni banan bane ɲe. Parce que ken ga hangana daga itlaqu kundunga nanti, awa, yaxaren kayene ti fella ɲa, fellan bane ay, yogora wantirndi nanti, aha, sere ga na kara gani re yaxaren toxo. A do i yaxe yaxarin cexixe, an ni ken taxani kammo xa, yaxarin cexixe ba xene no ŋa bi ta'asib. Yo, o ni do banan bane ɲe, o n daga day. والنقل من التعصيب إلى الفرد. Nangiri ta'asibi ŋa kati fella ŋa. مخصوص بالأب. A, ken xere xere ne a ti habe ɲa yi. والجد. Nanti sere da ŋa, an ke ɲixe ŋutu bi ta'asibi. Xa an ba gilli fella, awa, asibaxu ŋa kati fella ɲa yi sasa. Wurana ken kono kan xeyintalle mada, a ti habe. والجد. A do kisime, habe haba. A do habe haba. Aha. Onda. فينقلهما الابن وابنه. Lenyugo, a do lenyugo, lenyugo. Kore nyugo. Ha, hure lenyugo. Hure lenyugo. Habere nyugo mpede. Hure lenyugo. Aha, hure lenyugo ŋa, huren paba girindini, naburen cususu xoronde ŋa, katti, awa, katti tasibin. Aha. Katti fellan ŋa. ويكون لكل واحد منهما السدس. Sudusun na ɲa bane su da gelli ku ho koninto kengeni habe do kisime. على كل حال. Moxo su kamma hure lenyugo ŋa na i bara ŋa bane tanni, huren paba, huren kisima, kellan taxa i kitten putunu katti naburen cuyi. Beri awa a ken ni ɲa sere ay keta, a di hure, a di naburen muru bi ta'asibi. Lenyugondi muru bi ta'asibi. Asibunu hilli, i ga na me ɲi bara ŋa, i nta ɲara sembe di. Awa, woni awa ta bane bagandina. Woni bane bagandina. Bane kebe ga na bogu. Gella ga na ɲi ferlan dingira ŋa maxa na intiqalu ɲa min at-ta'sib ila al-fard. Ferla dingira ga nta maxa, bo a na xenu. Few a na xenu. Misalen di sasa, sere ŋa na kara, a di i yaxi yugu sexixen toxo, ni re ɲugon toxo. Lenyugo ŋa nabure murunu bi ta'asibi. Axi yugu sexixe ŋa murunu bil fard, bi ta'asibi. I su ga na me ɲi keta, i na ti awa, xe kompo laxu ɲani. Kompo laxu ɲani. Babul bunuwa ke ŋa no. Babul ubuwa ke ŋa no. Al jududa mal ukhuwa ke ŋa no. Bo ke bire i gidi me ɲi keta, a xa xumpayi ke lemma xumpayi. Woni meni ɲana. Nuqaddim al bunuwa wa ala al ukhuwa. Ke bire wona te a xinda ŋa an ke nan bogu. Bo a xi ŋa na bogu a ni halle hay dagara tananta maxa parce loranta maxa awa ferlandi. Ke bire ni meni ɲana na xenu. Awa, i da a xindo kisime wara titre bane. Aha, kisime xa do a xi ŋa na me ɲi, kisime do lenyugo ŋa na me ɲi sasa. Lenyugo albunuwa, ken ŋa aljududan kane. Fi ta'sib. O ti sasa, awa, kisime danŋa, loran taxa maxa, a sibaxundi, parce que lenyugo ŋa bara. Kisimeni halle hay, a ni duɲi loranŋi maxa farlandi. A na intiqalu ɲa min at-ta'sib ila al-fard. Wa hakaza habe xa kiten ni kundu ɲa yi, habe a wa xe murunu bi ta'sib. Xa gedi lenyugo ɲi, walla gedi kisimerigo ɲi, a gedi ta'sibaxu muru, i ranti me ɲini, habe wa bakka, parce que albunuwa muqaddim ala al-ubuwa. Bo ke bire, habe na bogu minna di ta'sibaxundi ila al-fard. A na daga farlan. Bo ke kundu yere a sababun nan cigi, gelli lemme ga na kite hurenda far'ul waris, a ga na kite le hurenda ŋa yugo ga he. Walla kisimere ga kite hurenda yugo ga he. Habe ga tawrisi ɲaana bil fardi wa ta'sibi ma'a. Misalen di seren kara a di yire ɲaxaren toxo a di haba. An na nabure ɲa, awa, an na ɲa sado tummi. Ta'adduban ma'a kitabillahi subhanahu wa ta'ala. In kana lahu waladun, falikulli wahidin minhuma as-sudus. Bo habe do awa saxe gelli lemme ga na ɲi huren maxa. Saranun pilli bane su wa sudusu ŋutu. Bane su wa sudusu ŋutu. Gelli ho ga na toxo. Alhiqul faraida bi ahliha. Habe ɲa fellangume, saxe ɲa fellangume, lemme kebe gano. A ga na ɲa xa geni fellangume, ɲa xa na fellankine. Kutte be ga na toxo, fali awla rajul zakara. Bo ke bire, a na saxe kati habe. Seren kara a di ma di haba toxo a di yire ɲaxare. An na nabure ɲa tummu. Li maqami sudus la abi wal um. Habe do saxe sudusun karanda. Bo an di nejuru ɲa bayna al maqamain aw bayna al maqamat. Habe sudusu, saxe sudusu, kun ŋa baka tummu di. Le ɲaxare, a nisfu ŋa baka hillo di. An di hillo do tummu, an di ɲi tadaxul. An di iktifawu ɲa bil akbar. Bo sasa an di masala ɲa tummu, an di habe sudusun kine, na saxe sudusun kine. Awa, an di le ɲaxare nisfun kine, sikko. Meni men toxo bane, habe na ke ŋutu ta'asiban. Saxe takken ti ke di. Beyri, takken ta saxe da ŋa ta'asibaxun noxondi. Bo yere kundu, habe haxare ke ŋutu bil fardi wa ta'asibi ma'a. Mais xa ke ranti ɲaana habe do le ɲaxare, le ɲugo ŋa na me ɲi. Ke ranti ɲaana. Parce que an ga na habe sudusun kine yi, na saxe sudusun kine yi, a honti kinini le ɲugo ŋa kutte ga toxo ken palle. Parce que a su an kinine, wa hakaza kisimeri gon xanu kundu ɲa yi. Yo xa habe do kisime, i Alla na ɲaana kuwale halandi. Xa asibunun kuttu, i kun cikki bane a ta. Na i na fellangumun terinka, fellangumun ŋeni takke ŋutu, kutte be ga na toxo, i na wutu. Bo ke hay, kisima sikkandi ɲa yi, a toxo da ŋa meniya, awa, jedwal. Bo ke bire, o ga da hubenu xara, a na ri kun ŋa ro wure, wo na hay. Bo yere kundu, wo sibe go maxa kati be su yi, an na a wasa, an na taxu, an na hay. An na jedwal ŋutu. O ga na ti jedwal, an na wutu, xeyintallo moku, an na toxi wutani ketu, ketu, ketu me. An ni hay, kati do kati ga na me ɲi. Bon, a ɲaana kan moxo, xo ma ga da hoye ke be saha. Jedwal xoore ke be saha. Bon, yogo ra ti nan da sasa, haba tugune do le ɲaxare. O ni ɲaana menu me. Haba tugune do le ɲaxare. Seren kara di haba tugune ndi le ɲaxaren toxo. Nabure ŋa ɲaana hilloy. Lenyaxare na nisfu ŋutu. Awa haba tugunne na albaqi. Toxo su, sada su di jammu ɲeni. An ga da xatawu ɲa ken di bane tani problème lawan kitana. O waxati nu me xadi an na hamu xadi nanti dersun kininte. Tuwanu i ga kebe walla ŋure. Ken ni nan xaranŋunde ya. Nabure ŋa na ri soxu bara ŋa keta an ga n kitello nabure ɲa de, amma be su, dersu ke wutu kota xallen ŋa. Woti habe do lenyaxare. Ane nabure ɲa na menu me tumu. Habe na ayi sudusu ŋutu. Lenyaxare ni nisfu ŋutu siko. Kutebe nda toxo an na kini habe. Keni a xarante na daga killun koyanŋa. Xa ga na i nabure ŋa na soxu bara ŋa ni meni ɲana. Nabure ntaxandi hilloy. Habe na ti miliyonu tumi yani. Maxa ti an ga sado ngobondi. Miliyonu sikki kini habe, an na miliyonu sikki kini lenyaxaren. A ɲeme. Bon, kebire, ke kundu, xaralenma. Waxati su, gella ŋa na mugu nanti xewa taxandi noxu yogo. Daga, basi gante, a gante ɲani kamando basi daga nan taxu an nan terinka. An nan terinke, an na an ka hiti xulli ne ŋutu an na taxu, i ga taxandini moxo kebe, an na toxo a terinkana, parce que an ga xeye go ɲini, xalisi xullun payi kundu, kanu ŋa no ŋa, walla ma marchandise nu ŋa no, a taxandini kan moxo. Parce que i ra wati nan kenda sasa, awa, kati karadi leɲugo do lenyaxare ya toxo. Do yaqqe. I di kun konanda. Aha, terikani kanŋa. I ti a woli sempaya ha kanŋa i ra menŋa. Bitigin payi ke, kan payi ke, a di xalisinun payi ke, a di ke ya toxo. A yogo i na ti nanun payi ke, jogon payi ke, a ni taxane kan moxo. Bo ke xaranŋeya, ke xa duran xaranŋeya. Se an ga sere gebe ŋalla, i wa xeyen xaranŋa natu, mais an ga na kuyo kummenu wari wure, i ni taxandini kan moxo nan bo ke problème noxondi. A xorene. Nde mu tewe na xay taxande goyi, i da hoye, nan gore, i da jate, i tan xawa geme miliyonu sikki ba, i di jate. I ga da jate, aha, a toxo a keta hoho xalle ŋa ni kebe. Bon, ndi tirindi. Bon, a xadi nanun jate, o di jate. Bon, o ga na daga sasa nanti ke na binne kundu hay kundu menu menu. A ti ite o kunta kentu keta. Parce que o da su a jate na su ko hume. Meni ŋorno ŋa. Golle masuro. Golle masuro. Parce que an di globalement ɲa kini. A ko sasa ko be mbabundi. An daga gage, an daga gage ranŋa. Bo i ti simisinu karagi, pantalonu sikki, tohunu naxati, susetinu karagi. I da su ko ko me, i ti tampile wujine. Est-ce que ken xo be sire? Parce que i ma ho jonkon jate. I da su ko me na kina ke to xo be sire. Parce que problème ga na bane kita ku da an ga na sage nan tanke ŋa awa simisi bane sagandini. Ame tana gantino i ga ho kina ŋa batendi problème mere ba. Bo kebire, wona da do hoyanga. Bo ku jogo kundu do kunnanu. Bo i ti aha, a raganti ɲana kunda ɲana kan moxo. Kada a ga ni meni wutu, kadi pentiru ŋutu. Ha? Walla pentiri o ganni. Pentiri ma gobo kara. Alla wa yalanga na debu menu me fanta pentiri ŋalla. Bula. Ni bula ɲana ma, na hinu marike. Bula ŋutu. Kena, i ti kena ni menu me ke gumbo 20000. Ana numéro 1 cahay. Ana saha kayendi numéro 1, 20000. Kena ni menu me, 30000, numéro 2, ana saha kayendi, ana numéro 2 ŋa ana rona key. Ana saha kayendi 30000. A ga da su jate kundunŋa, kebire a ga di jatun cu ko hume. A ga di xeyen taxa, a ga na xalisi ke taxandi keta. Xa ga na xalisi ke taxandi, a xalisi ma ke taxandi. Bo sasa, xalisi ma nga taxandi, i ti nanu, xa daga nanu ŋa. I ti kati xallen ni 100000 ya. I ti na yogo wa yere, ken ni 70000. Na yogo wa yere, ken ni 70000. Numéro 1 do numéro 3. I di mari ke loko awa kati, ken ku hillini kati xallen. A kama ni mari ke lay. A ɲime. Bo i ti kati xallen ni 20000 ya. I ti na yogo an toxo yere de, ken ni 30000 ya. A ken xa taxen ni 20000 ya. A na na 30000 na ke wutu. A na menu me sagandi kati xen ta lomon kutunga. 10000. Bo i ti kati taxen ŋa yere de, kati ni 30000 ya, a taxen ni ken ɲa. Xa i ti na bane wa yere, ken xima ni 20000 ya. Ken na be xima ŋen 20000, i na kina ken ŋa, i na 10000 saxa kama. A di taxen kita, ba taxandini kundu ayi. Yalla Alla ga no gemunda sahaban ŋa. Xeyen taxanden ŋa wo hurun xibare. Alla hurun xibaren xaranŋa xeyen di. Na tuwaxundi. Na xara huren ɲanxini kunda, ɲana kunda. Masha Allah, i ga na da huren coxonda ŋure, iramen ŋa bipey. Ite o xara moxo ke, huren payi ke ya. Na irame ke me bege hana de. Anta hana. Na irame ke me bege hana ken nan da ŋa hiya, hiyo goy. Ha? Fo ke an na an kitten na la gollen di ya. An kitten ŋa na ra gollen di. Sibire ke ta an na, an ga na yogonu ŋori huren kamma, i ga deberini. Masha Allah, an ke ɲimme, an ni famuna. Kiyanu, yalla Alla ga na, awa, waxati tana koye.